Basta po. Kamusta? Diyos marayn aldaw po sa Indugabos. Ngunyan iyo ang ikakagpitong Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Santa Misa niyato ngunyan, iibataman ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Giselle Benitez asin Nina del Rosario and family. Pasasalamat asin para sa mga grasyang naresibi dulot ni Doti Monte and family asin Renato de la Cruz and family. For complete healing of Maria Fidona Rodriguez and for divine guidance of Arnold II Bunyag, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Biel Maria Gerold Judor and Jerome Rodriguez, Michelle Angela Primavera, Corbin Joseph, Cindy Carmen, and Arnaldo Corby Bunyag, dulot ni Sis Binang Bunyag. For fast recovery and complete healing of Giselle Bortolome, dulot ni Dacian asin Bartolome families. For safe travel on July 28 to Makati, dulot ni Brad Carlo. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harsha, as in Father Sol Sais. Para man sa kalag ni Sis Fe, Te, Celeste, David, Joel, Carmen, Purita, Salve. Asin mga kalag sa purgatorio, dulot kang CRC family. Para man sa kalag ni Arnaldo, dulot ni Sis Binang. Para sa kalag ni Cornelio, Antonina, Jaime, Rodrigo, Pantaleon, Reynaldo, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Nene del Rosario. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doti Monte, asin man para sa kalag ni Antonio, Marcelo, Salvador, asin Kathleen. Para man sa kalag ni Ulysses, Juanita, Heniva, Felisa, Monico, Rolando, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Brad Carlo. Para sa kalag ni Lionel, Gloria, Jose, Miriam, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Ining Lumbria. Para sa kalag ni Antonio, Jesor, dulot ni Parino family. Para man sa kalag ni Florencio, Remedios, Rolando, Sheila, Ruben Jr., Betrida, Enrica, dulot ni Rosel Plandes. Para man sa kalag ni Abilina, Juan, sa indang death anniversary, dulot ni Sis Celi Delgado and family. Ngunya na Domingo, ang statuya pong tema, ang tunay na pagpapamibi. Ang sinsirong pagpapamibi, igwakan tunay na espiritu nin pasasalamat, pagtubod, pagsarig sa pagkamuot nin Diyos, asin paghinguha na makamtan ang kabanalan. Hagadon niyato sa satong pagpapamibi, bako lang ang kinakaipuhan niyatong material na bagay, kundi man para sa satuyang kalag. Urog niyatong ipamibi sa laog kan selebrasyon nin Eucharistia, ang grasya nin kabanalan. Ang mamamayo kan satuyang selebrasyon ngunyan, iyo si Reverendo Padre Angel Lorenzo Dorusan, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niyato ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, kung di ka uyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahalin, kung kami sa imo inahuli. Bunganin pagdiriko ni mga Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios,
asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa liwat, Diyos maray na pagkahapon po sa indo gabos mga tugang. Maray na aga po, Father. Kaibahan kan sa tuyang mga intensyon sa banal na Santa Misa, iayon man yato sa misang ini, an sa tuyang mga personal na intensyon, an sa tuyang mga pamibi para sa satong familia, siring man an mga tao na mauot niya tong ipamibi, asin iayon niya to sa special man na paagi an katuninongan kan kinaban. Mga tugang ako unta, an sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahayan mo. Inuumaw miika, rinurukyang ika, sinasamba ika, pinapamuraway ika, pinapasalamatan ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kahurang na pinutong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan
Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Dios, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakulaas sa mo an sa imong pagkaherak, tanganing huli ta ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda. An mga karahayan na may nalipas, gamiton ming gayongon yan. Tanganing an mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramon. An enot na babasahon, iyo ang manunungod kan determinasyon ni Abraham sa pagpamibi. Igwas siya nin dakulang pagtubod sa nasisimbagon siya kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Nasabi an kagurangnan, ang nagrangay laban sa Sodom sa Kagomora makuri, an sa indang kasalan magabat na marhay. Mahilig ako tahihilingon ko kung ginibo ninda o dai an gabos na karatan na an agrangay nakakaabot sa ko laban sa sainda. Sa siring maaaraman ko. Naghali duman si mga lalaki asin naglakaw pa Sodom. An kagurangnan nagtitindog pa sa atubang ni Abraham. Nagdolok si Abraham asin naghapot. Talagang sasapyudon mo an mayong sala, kaiba kan tampalasan? Tibaad lamang igwanin 50 mayong sala sa laog kan syudad. Talagang sasapyudon mo sinda, asin da ipapatawadon ang lugar alang-alang sa 50 mayong sala na yaon sa laog. Harayo sa imo ang paggibo nin siring, ang paggadan sa suripot, damay sa tampalasan, ta sa siring kun maano ang suripot, siring man ang tampalasan. Harayo iyan sa imo, ang hukom kan bilog na kinaban, dai nagigibo nin katanosan. Nagsabi ang kagurangnan, kun makakuha ako sa Sodom, nin 50 mayong sala, papatawadon ko ang bilog na syudad, huli na lamang sa inda. Nagsimbag si Abraham na ansabi, uya ako nangangahas makiulay sa kagurangnan, ako na alpog asin abo. Alagad tibaad kulang nin 5 ang 50 mayong sala. Rarauton mo sa 5 ang bilog na syudad? Nagsabi, di ko rarauton kung makakuha ko duman nin 45. Nagpadagos pa pagtaram si iya asin nagsabi, tibaad an makukuha duman 40. Nagsimbag, di ko gigibuhon huli na lamang kan 40. Nagsabi, di man lugod maanggot ang sakong kagurangnan, asin makataram pa ako. Tibaad an makukuha duman 30. Nagsabi, di ko gigibuhon kung may makuha duman na 30. Nagsabi si Abraham, uya, nangangahas ako makiulay sa sakong kagurangnan. Tibaad an makukuha duman 20. Nagsabi, di ko rarauton huli na lamang sa 20. Nagsabi si Abraham, di man tabi mapuungot ang sakong kagurangnan, mataram ako nin sarok pa. Tibaad an makukuha duman 10 sana. Nagsabi ang kagurangnan, di ko rarauton huli na lamang sa 10. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Magpapasalamat ako sa imo, kagurangnan, ninudok sa puso. Tadinangog mo ang mga sinabi kan sa kunguso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo, asin magpapasalamat ako sa imong ngaran. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli kan karahayan buot mo,
asin katotoohan. Huli ta pinadakula mo an sa imong panuga sa gabos na ngaran. Kanal daw na ako mag-apod, sinimbag mo ako. Pinadakula mo sa kong kalag an kusog. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Tahalangkaw an kagurangnan, asin an mapakumbaba, hinihiling. Alagad an mapaabaw-abaw sa harayo na mimidbidan. Kun ako maglakaw sa tahaw nin kahorasaan, bubuhayon mo ako. Laban sa kaanggotan kan sa kong mga kaiwal, igagaw-gaw mo an sa imong kamot. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Ililigtas ako kan tuo mo. Hahamanon kan kagurangnan an gibo para sa ko. Kagurangnan, an karahayan mong buot sagkod paman. An mga gibo kan sa imong kamot, daimo pagpabayaan. Kagurangnan, sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Ipinahayag ni San Pablo ang katotoohan na sa paagi kan mga gawi nin kaligtasan ni Kristo, napasatuya man ang bagong buhay. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, damay sa iyang ilunubong sa bunyag, kaiba man niya kamong binangon, huli ta nagtubod kamo sa mapangyaring gibo kan Diyos na nagbangon sa iya hali sa mga gadan. Asin kamo na mga gadan, unong kan sa indong mga kalapasan, asin da ipagkaksirkunsidar kan sa imong laman. Kaayo na binuhay kaiba niya. Pinatawad kita sa gabustang kalapasan. Pinara ang kasuratan kan sa tuyang utang, naan mga hurot laban sa to, hali sa tahaw asin ipinako sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na pa ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan nasa sarong lugar si Jesus, nagpapamibi, kan maguntok, may nagsabi sa iyang saro kan sa iyang mga disipulos. Kagurangnan, tukdoi kami magpamibi. Siring na tinukdoan ni Juan an sa iyang mga disipulos. Nagsabi sa inda, kun kamo namimibi, magsabi kamo, Ama, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo. Ang tinapay ming ikakabuhay, itaom mo sa aro-aldaw, asin patawada kami sa samong mga kasalan, ta pinapatawad mi man ang gabos na nagkakautang sa mo, asin daim mo kami pagdarahon sa sugot. Nagsabi siya sa inda, si isay sa indo igwanin katuod, an maduman sa iya matangang banggi, tamasabi sa iya, katuod, pasublia ako nin tulong tinapay, huli tamay katuod akong uminabot, hali sa paglakbay, asin mayo akong ikakataos sa iya. Asin siya sa laog, kun magsimbag,
dai mo ako pagpurisawon, an pinto sarado na, asin an mga sadit kong aki, kaubay ko na sa higdaan. Dai ako makakabuhat, tanganing tauan ka. Nagsasabi ako sa indo, dawa dai matindog sa pagtao, huli takatuod, huli sa daing supog-supog na pagpaparapirit kaidto, mapapabangon ini, asin matao sa iya, kan gabos niyang kaipuhan. Ako nagsasabi sa indo, maghagad kamo, asin kamo tatawan, maghanap, asin makakakua, magtuktok, asin bubuksan. Ang gabos na nagahagad, nag-aako, asin ang naghahanap, nakakakua, asin ang nagtutuktok, bubuksan. Igwa sa indo nin ama, kun hagadan kan aki niya nin sira, mataon nin halas, imbes na sira, o kun hagadan nin sugok, magawgaw nin amamatak. Ngunyan, kun kamo na maraot, tatao magtao nin marahay na bagay sa mga aki, an sa indo pa daw na ama sa langit, andai magtao kan Espiritu Santo sa naghahagad sa iya. Mga tugang, an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Kagurangnan, tukdoan mo kaming magpangadji. Mga tugang, ining hapot na ini kan sa tuyang kan mga apostoles, kung dadangugon niya to, kung hihilingon niya to, simple, alagad, very powerful. Lord, teach us to pray. Kita po, may manlain-lain man kitang mga pangadjion. Pamibion. Some of us, siguro, yaon kita digdi sa banal na Santa Misa, ninhuli ta igwa kita nin pangadji. Ninhuli ta igwa kita nin hinahagad sa mahal na Diyos. Pamibion. Minsan nga ni, igwa man kita nin mga pagnovina. Our devotions. An iba, nagsasanto rosaryo. An iba, nagduduman sa mga kapilya or sa mga shrines. Tangani lang magpangadji. Alagad magayon niya to, nahilingon, kung ano ba yaan pagtukdo kan sa tong kagurangnan, manunungod sa paano dapat kita magpangadji. Totoo, mga tugang, sa ebanghelyo na sa tuyang nadangog, si Jesus tinukduan an sa iyang mga disipulos kung paano magpangadji. Asin ining pangadjion na ini, igwa po nin duwang parte. The first 3 petitions, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, thy will be done. Manunungod patungkol sa mahal na Diyos. The first part, patungkol sa mahal na Diyos. Ang mga petitions na ini, para sa Diyos. Ini po, they describe the glory and grandeur of God. Ining mga petitions na ini portrays kung paano kita makikihampang sa Diyos. On how we can relate to God. Ano po ang dapat niya tong itao? Asin gibuhon para sa mahal na Diyos. Itinukdo sa satuya kan Ebanghelyo ngunyan. The first part. The second part, iyunaan manunungod sa satuya. Kung an enot, manunungod sa mahal na Diyos,
Ang ikaduwang parte, ang tulong petisyon, manunungod sa satuya. Manunungod ini sa satuyang mga kahagadan, asin sa satuyang mga pangangaipo. Digdiman kita minahagad tabang kung ano ang satuyang gigibuhon sa buhay, asin para sa kapwa niyato. Give us our daily bread. Forgive us our sins. Do not give us to the test. Ano po ang gustong ipasabot sa satuya kaining pangadjion na ini, mga tugang? Duwang parte patungkol sa Dios, enot, ikaduwa, manunungod sa satuya. Mga tugang, ipinapasabot sa satuya sa Ebanghelyo ngunyan na kung kita mapangadji, bago niya to isipon ang satuyang mga pansadiring kahagadan, enoton muna niya to ang Diyos. Umawon ta siya. We return to God the glory, the honor, and the obedience that are due to God. Asin ang satuyang mga pangadjion should always lead us to submit ourselves sa kabutan kan Dios. Kaya baga sa satuyang pangadji, your will be done, not my own will. Ang kabutan kan Dios an hanapon ta. Bako an sa diri niya tong kabutan. Kasi ang kabutan kan Dios para sa sato magayon. Para sa sato iyo an kaipuhan niya to. Dahil man nangangahulugan, nababaliwalaon tanaan sa tuyang mga personal na mga intensyon. Kundi ipinapasabot lang sa satuya, inoton na muna niya to na pag-umaw sa Diyos. Tabaad, garuan pagpangadji niya to, puro na lang pansadiri. Nalilingawan ta na umawon ta ang Diyos. That's the message of our gospel this Sunday. Kaya po baga, kung nihilingon ta, ang Tagalog kan word na pangadji, the Tagalog word is dalangin. And dala means to bring something. In praying, bring something to God. Bako, material na bagay, but something from our heart. Iyunaan pag-umaw sa iya. Iyunaan paghagad kung ano ang sa iyang kabutan, bako ang sa tuyang sadiring kamautan. So mga tugang, ngunyan na Domingo, asin ngunyan sa laog kan banal na Santa Misa, magayon na pagpagirumdum sa satuya, na every time we pray the Lord's Prayer, we must be reminded, pagirumduman kita, na inoton ta ang Diyos. Asin an gabos, itutugang na sana. Amen. Matindog kita, ipamibi niya to, an minatubod. Nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurang na si Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan,
Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahdean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, si Kristo nagsabi sa to na ang Diyos maaapod niya tong Ama. Kaya sa pusog na paglaom, darahon niya to sa iyaan sa tuyang mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagdatong kang kahdean kang Diyos. Ang kahdeanin pagkamuot, katanusan asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dawa sa tahaw nin kasakitan, magpadagos kitang mamibi, asin dainanggad magpadaog sa mga sugot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuyan kakanon na kaipuhan sa arualdaw, asin an kadakulaan nin puso, na magpatawad kan sa tuyang mga kaiwal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang tabangan kan kagurangnan, sa pagpaasan kan krus nin sa indang kahilangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makamansay sa lawog kan kagurangnan, sa iyang harong sa paraiso, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom, ipamibi man niya to ang sa tuyang mga personal na intensyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Inigabos, hinahagad niya to huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Salamat po. Ang sa kuyang buhay, sagot mga kaugmaan sa kuyang puso, asin ka lang na ikadanay na paglingkuran sa imo sa nakamuran ang sa kuyang isip asin mo inulusay ko sa imo katalikasan ko para sa kaumawan mo Blessed are you. kapagi ako karurangan na magdanay na matungkol sa imo Number 3. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko asinan sa indong atang maako man lugod, kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako aan mga atang na dinudulot mi hali sa imong pagkamatinao, tanganing an mga urog kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. initaas mi na sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Langit asin dagat, anong ang sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, alada na ginaningning, sa ngaran ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabot din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin magkakan ka ini. Ta ini ang sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang
na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo, nagkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama mo na yamon sa langit, abanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-alaw, itaong mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin aray kami ang narahasa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, parasan sa mangal daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo at kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan,
Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan na kinabang kami kan Diyos no na sakramento, andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki. Warasan namimibi kami, tanganing ining atang na syaman sana ang nagtausa mo, sa dai masabing pagkamuot, magdara sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong silibranting unyan, si Reverendo Padre Angel Lorenzo Dorosan. Salamat po, Father. Ang satuya pong Mass Offeror, Absalon Abyo and Family, asin ang satuyang mga akolito, asin nagbasa. Salamat po sa Indo. Salamat man po sa gabos na nagdulot, uyang-unya na nakisumaro sa misang ini. Asin, pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, ang napadagos na pag-air kan misa ng Banwaan, na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin may hinanyog sa OKFM Radio. Madadalan man po ang misa ng Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang Misa ng Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan man lugod kamo, kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos marahay na banggi po sa Indo, kapos. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon Yakob munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang pinapahay na nakaso, ang murahood nin pakong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalan din tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon Yakob munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon Yakob